The state Tiprasa political parties has cheated on Tiprasa. They have forgot the demand of Greater Tipraland. They are only playing with the emotion of Tiprasa people for the interest of BJP. Binoy Debbarma, state president of Tipraha Bodol, made this allegation on Tuesday in a press meet at Agartala Press Club. The state Tipraha organization has put a big allegation against the Tipra Motha ahead of the election. On Tuesday, Binoy Debbarma, state president of Tipraha party, made allegation in a press meet at Agartala Press Club, saying that the state Tiprasa political parties has cheated on Tiprasa. They have forgot the demand of Greater Tipraland. They are only playing with the emotion of Tiprasa people for the interest of BJP. But the people of the state are realizing their real face. Tini o jaga go tini nungjakha, chini onek jaga go raja sugiyani bagwi, Chandra Bongsi raja sugiyani bagwi onek onek jatini borok o jaga go rajotwo khai thangkha. Kajei tabok ses porjonto chwng nungjakha, chini i Tripura rajyo go tabok nungnangmani khe tama ses porjonto tini iro ses rajani dol tini Manikya bongso hinwi bo porichoy wng thangkha. Borokni dol wngkha tamo? Deb Brahman dol. Deb Brahman dol. O dol khai bo chini Tripura hani original Rajbongsiya. Borok khai onyo jatirok chini Tripura hago rajotwo khai tongphaimani se. Kajei chini original raja hinkhe chini Tripurasa, abo wngkha Tripura Gusti Rajbongsi. Abono ang nongno tini sara Tripurani borokno kisa ullekh khai sai kheno rwkha, abo ani bukhukni kokya, itihas sakki, Rajmala sakki, tini ang saichung Rajmala poriya, ang saichung Rajmala nungya, sara duniyani borok naijak. Kajei, tini chwng tamo bo jaga soikha, chwng tini tamo wngkha, tini chwng bo jaga soiwi tini chwng Tiprasa, chwng tini phaljagwi chakha, chwng tini deprive wngkha, chwng tini pisai pisai tonjakha, chwng tini ukologo tonjakha, tamoni karone wngkha, kajei obo sanani thangkha khe simaboddo kwrwi, tobe ang songkhe bai sai kheno wngkha se. Jai hok, tini chwng ses muhurte te tini i nirbachon tini purbo, nini Tripura rajyo do, Lok Sabha duita asano chwng basakha. Basago joto, joto, joto dolni hoite bo basakha. Basagwi tini sabo painai, sabo paiyanai. Tini nungjakha. Tini chini Pradyot Kishore no chwng tini bubagra hisabe chwng manikha. Bo jotoi borok Deb Brahman jati wngthung, bo jotoi borok onno jati wngthung, abono ang hina muchukya. Jehetu bo raja hisabe bono chwng songkha ba songjakha bo, kintu tabuk bo bortomano lalai raja ya mukut, mukut manjakya bo. Aiphano bo rajani busukcha, Bir Bikram Kishore Manikya Bahadurni busukcha bo, Kirit Bikramni bwsa. Bini buma khe Bibhu Kumari Devi. Chwng borokno age rokbo chwng nirbachito khaijak, MP khe horjak, Bibhu Kumari Devi rok chwng jut amalo, nini rajaswa montri bo khaikha, bini bade aro onyo onyo somoi bo chwng nirbachito khaijak. Kintu asol kok khai tama, main kok khai chini i hano. Chwng tini manani bagwi Bo jokhon naki Tiprasa, Tiprasa hinwi saka, Tiprasa hinwi sagwi Tipra Motha gothon khaikha, se Tipra Motha bo ang bo kaisa tongo, tini bini babu songbo tongo, joto tongo, kwrwiya, kintu o jaga go twnwi bo tama bahai khe bo twnwi chwngno aswk khe ukologo khiklaiyo, bo twnwi BJP o thangkha. Bo tamoni bagwi bini bobojongno BJP sinno ba BJP symbol larwgwi twnwi Purbo Tripura go bacharokha. Oboni kaisa mul lokho tongo, jonogonni sondeho, jonogonni confusion. Bo twnwi itsa khai khai twnwi bini anaroso symbol no nischoi nini bini bobojongno rwma khamu, bibinno rwma khamu. Kintu bo tamoni bagwi riya wngkha, tamoni bagwi bo twnwi bini anaroso symbol no norwi twnwi bo twnwi BJP symbol lakha. O hisabai romna thangkha khe naina thangkha hinkhai pura puri bo BJP thamani wngkha bo. Chini i Tipra Motha, chini i rajyoni tabuk bortomano ADC jiti tongnai o party no bo different khaiwi bo norwi tonwi bo twnwi bini morji maphi bo kam kain thangkha. Kajei abono bekha khaina thangkha hinkhai bo twnwi tamo khaina naikha. Takhurok bukhurok Mamarok bwsarokno uansoi naidi, bo twnwi emon babe kam tangkha, bo somono asagoi, bo twnwi BJP ni chinno lagoi bini bobo jimo bwsarokgoi, chini Tiprasarokno aswk minimum babe bo yakarwi rikha. Bini makha de maya de kwrwi de. Bo aswk ata thini sago. Chwng BJP bai se aphak, chwng BJP bai se ata thini sago. Ata thingkhe hinkhe bo bini anaroso symbol no bo rikhamu. Kintu anaroso symbol no bo bo riya. Kaje oro sondeho, jehetu bo tini chini Tiprasano yakarwi BJP wngwi thangmani ekta lokkho nungkha bo. Jehetu obo chwng obono mani maya, chini hano chwng punorai chwng ni omo khaina bagwi, toiri khaina bagwi, chini hani bagwi chwng dabi khaina bagwi chwng tini Tripura ha chwng oro gothon wngo. O Tripura hano chwng aro waisa chwng tisanai, o dabino chwng aro waisa larwnai, chini hani dabino chwng yakarya. Ani ma, ang tabuk norokno kobita bai norokno rachamung khanai rwkha. Obo uttor dike, sutor dike, nini dokhin dike, purbo dike, poschim dike tamo tong? Obo suhadi rogwi ang rachamui rwkha. Obo nok bujinai. Kajei twnwi bo twnwi satto mule, bini sattoni mule, bini paribar satto mule, bini family sattoni mule bo twnwi BJP sinu lagwi bachai thangkha. Tai bo tini borokni dolo, chwng bini o dol, chini dol, abo joto tukra tukra bai sinno bisino wng thangkha. Jehetu tabok kwrwi kha, sana thangkha khe tin bage ek bag bini loge tongo. O ek bag bini loge tongnani bo tam hini saka, Tipra Motha jindabad, Tipra Motha long live, Poddo markhai vote di. Obo de kok wngsi. Bahai khe bo mane, bo tunui Tipra Motha wngthoto bini Tipra Motha symbol bo kwrwi, bahai khe Poddo sini vote di hini bo saroga. Obo bo bahai si chinta dhara wngkha. Bo obono hai saroga, i desh no ki uddhar khai manai, o desh no ki tomanai. Bini o boboi, o je mane Kriti Singh, jodi vote mankha hingkhe bo Chhattisgarh thang tongnai. Bini nok khai Chhattisgarh. Hingkhe Tripura hani borok tamo wngnai? Tamo mannai? Kaisa seat manna bo kwrwi, kaisa sana bo kwrwi. Ses porjonto tamo wngnai? Bo borokno sai bujukha. He further urged everyone to vote for West Tripura Lok Sabha Tipraha candidate Balaram Debbarma and East Tripura Tipraha candidate Kalpa Mohan Tripura and make them victorious. Reported by Amit from Agartala, Chini Khorang.